Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 taríke Ogost 2024, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surhí ókkol. SACM tonzime atongbaadi Mog bagittú decítta ókkolóre sóoñla foribó ar insaniyoti modotor kanun mani karwai gorá foribó buli hoiyé. Ruáingga ókkolóre koum hótom karwai gorédde híinor babote insani hókor dhái Human Right Gurufe hoiyé. Mongdur sórkar debilor toitta kemot háfe hoóñri duizon Ruáingga mori giyói. Bangladecór toitta hókumote wada diyé Ruáingga ókkol nizor decót férot dibar ham goríbo buli. Boidecór hóboror surhí. Gozat Israili loráit Folostini 28 zon cóhid. Hóboror húlasa. Atongbaadi Mog bagittú Uttor Arkanot asé dé Ruáingga só decítta ókkolóre alomi insaniyoti kanun motin nirafotta di sóoñla foribó buli Bormar mutallek hás mocuwarat mazé SACM kounsile hoiyé dé zana giyé. Uttor Arkanot dec boideci modot ókkol, insani hálotor uore nozordari goróinna ókkol ar zasai goróinna, tadaruk ar inkuwari goróinna ókkol asanir sáte Uttor Arkanot góli fare fán atongbaadi Mog bagittún cúzuk cúbida gorí diya foribó buliyó hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye Uttor Arkanot táke dé koum ar dórmiyo cómaz ókkolóre izzot kodor gorí man cómman rakí zaibo buli wada goijjé dé yían hoói baade ehón e wada mozin gorí dehái sabut diya foribó buli hoói úñciyari diyé dé yó zana giyé. Ehón lagatar dhái dhái zákkuwa mara yían fakka sabut hísafe gobá boner dé yían loi hosúri goróiya ókkolóre sáza diya foribó buliyó SACM tonzime hoiyé dé zana giyé. Mog bagiye dimokresire sóoñlibólla kucíc gorédde dhái noó, atongbaadi koum hótom karwai gorédde buli Fortify Rights Gurufe hoiyé. Bormar zalem militariye 2016 ot koum hótom karwai gorí zákkuwa haça, zákkuwa bollotkar goijjíl dé héndilla hom cóinga Ruáingga koum íba abaró 2024 conot koum hótom karwait cíkar óiye buli hítarar insani hókor dhaáye hoiyé. Bormar zalem militari ar atongbaadi Mog bagiye koum hótom karwai, berahami, zulum, ottisar ar górfura diya iín Ruáingga ókkolór uore gorát asé buli Human Rights Watchor Eciyar dairektor Ilan Piyansone atongbaadi Mog bagi ar zalem militari duni dhaáir uore elzam diyé. Aró hásoroitta hóto ókkol loi uskai di decítta am pablikor górfura diya aró górottún niyolai diya koum hótom gorá barer buli hoiyé. Atongbaadi Mog bagiye dronor hámela gorí 200or bicí Ruáingga mari félaiyé dé híin maya fuain ar morot fuain aró gura fuain ókkolór mora lac dui decór címar doijjar hañsát bái aiccé dé fotó ar bídiyo só lot fa giyé. Goto Epril mac lóti Me macór bútore 2100 zonor uore Ruáingga ókkol mari félaiyé. Busidong toónor Tancokeng farattún Me macór 2 taríkot 600 zon lóti Ruáingga gura fuain ar maya fuain mari félaiyé. Busidong ar Mongdut Epril macót 2,50,000 Ruáingga gór duar sára óiye. E zulum iín Ruáingga ókkolór uore bari aiyér dé Novembor macór lóti buli Fortify Rights dairektore hoiyé. Arkanor toón Mondur ato hañsór manúic ókkolóre Atonkbadi Moggúa giyé sórkar dóbilar toitta kemot tákibolla hoóilde unór bútore dui zon Ruáingaré háfe hoóñri mari félaiyé dé zana giyé. Sórkar dóbilar kem híin 2017ot Bangladecót aiccé dé hítararé wafes loizaibólla militeri kounsile baní raikíl dé hodún kem. Kem híinor mazé etókkal manúic nótáke dé hétolla zool fúçiyoré bisálu háfuk ókkol aáiyoré manúic tákon gán bicí muckil óiye bóli zana giyé. Mongdúttun maincóre dhaki aní e toitta kemot raikkíl atonkbadi Moggúa giyé. Hé gór iínot zool fúçi háfuk ókkol bicí óiye dé hétolla háfe hoóñri dui zon mari félaiyé dé héntu ekzon gura fua ar ekzon 60 bosóijja burá manúic. Híyar baade hé kem iínot raikkíl dé 10,000 maincór bútottu galamani biyaram loi dabai gorí nofaronor zoriya 47 zon mori giyói dé zana giyé. Bangladecór toitta hókumotor raza Dhaktor Muhámmod Yunuse sórkaror ebbe cúrur boyanot decót toitta sára loi táikke dé Ruáingga ókkolóre nizor decót wafes dibar ham gorí zaibou bóli wada diyé. Zatiyo cómokar kuzuli ólor muúntu Ogos macór 18 tarík roibar din sórkari folósi ókkolór hotá hoódde thaimot Dhaktor Yunuse Bangladecót toitta sára loi táikke dé 1 miliyon Ruáinggare lagator modot gorí zaibou bóli wada diyé. Duniyair maincóre Ruáingga ókkolóre lagatar insáni modot goríbolla Ruáinggar nizor nagi háça dec Bormát hefazot gorí aró izzot cómman loi férok difeçon dorhar óiye bóli hoiyé. Ehón MSF or riport mozin Arkanot zalem militeri kounsi ar atonkbadi Mogbagir dormiyanot mazé doromoro gorí larái solodde abostát Bormáttun Ruáingga ókkol aiyédde híin 80 parsent gáil óiya maiyafuain ar gura fuain bóli hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzát Israeli laráir zoriya uggúa maiyafuar sózon fuain só 28 zon Folostini cóhid óiye bóli hóspitalóttu riport diyé. Gazzár larái tíya goráibolla Amerikár boidecór wuzir Entoni Blinken abar aiccé. Larái bondó goríbar toskorat macór bútor deri nóoite juab dibou bóli hoiyé. Goto boiçókot razi óibar hañsahasít Amerika, Misir, Katar mili banaiyé dé zimmadare hoiyé. Israilor kessú noya corot Hamase nómane bóli hoiyé. Aiyédde boiçókot mojbutor sáte dóri gorí dibou bóli hoiyé. Hamase larái bondó goríbar razinamát uldha hoiyé hoói Israilor raza Benjamin Netanyahuye elzam diyé. Aró hoiyé dé Hamasore saf dile larái bondó óibou bóli hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cukuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.